sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaemen. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Hello manen kada kayo papagayam. Naragsak nga ingkay panagdengdengag. Ti surat nga intay drama ita ket nagapu kanipagayam tayo a Janet. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, naimbag nga oras mo, kastameten kadagiti padak adumdumngag. Kidawak nga ilingad na kumalatan itinagan a Janet. Tubuak ti probinsya ti Isabela. Nilakay kumet ket Tagala Union, ngem agnanaed kami ita ditoy Benguet, ta ditoy ti ayan ti trabaho mi nga agasawa. Kas maysa nga asawa, idayaw ko unay ti kinagaget ken kinasingpet ti asawak. Kang runaan iti amin awan bisyo na. Awanan ti biro kakpay kenkwana. Numaminsan ung takpayan gapu iti nalabes a kinagaget na. Agingga adimteng ti maysa a pasamak ajak pulos ni namnama. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga rodan ti agsalaysay. Bakit? Agring kan nalawagan. Bumahon ka ditan. Agsapa mat nga agpayson. Anyat orasan lakay. Agalas 7 ni tagsapa. Kasta ay naaldaw mat gaya man nga agpayso. Aldawon Iso bumahon ka ditan. Tapnusan ka amala daw iti trabahom. Lakay. Hala, agmurmuray kan. Tasakan to sumarunoy ja kusina. Umuna ki jayan ti dasar ko ti pamigatanda. Lakay. Bilibak mo't iti kinagagat mo pare Rulay. Siyempre pare. Kaya't kung amin ngay sa ganahan ti masakbayan. Isugar aramidag ti kastoy. Ay katlalaingam ngamin Tapno makabukil kayo matan kini bakit mo pare. Sayang mo't ti kinagagat mo no di kay maadaan iti anak nga daw pare. Oo na pare. Di kagdanag. Dumteng tulat tarayta. Saan kami mo't kit di nga apurakin ni bakit ko. Sa bagay Ngamnay. Mapanan ti taway. Lumaklakay kan bumakbakit kayaw. Paspasan nyo kit di tapno makaado kayo pare. Wana. Dumteng tulat ta katitayta kunakmat pare. Agkumparitan to pare. Katwa na. Day talaga yan pare. Areglado pare Jeffrey. Naigbag amalan mo, Role, barog. Nay, kastamot ka na kayo, nanang. Awan ka di trabahom ita. At nanang, nasapak na dismiss. So nagtetyo ako na nag-awid. Ay, kunak ano awan trabahom. Tasikamot tanti agsibsibog kadagiti masitas ni Janet. Wala tatanda ni saan mo tin ang masikaso ni Janet, nanang. Makumikom ngamin nga garamit iti lesson plan na. Iso siya akong ati nagsibog. Naimbag man na nakapasyar kayo dito balay, nanang. Wan, napan ko inalat ti impadait ko a pantalon ni tatang yo, di taayang damari natay. Iso analagip ko ti dimbagas. Ay kat dumanon kayo dito balay, tagkapi tayo pa, nanang. Simangpet ka din ni Janet. Saan pa, nanang? Ang masiguradok apawid ang dayjay. Umay kayo, tumulag tayo dito balay. Intayo pa'y agkapi, tapag-urayan tayo kay ni Janet. Hello, Lakay. Hello, bakit? Ag-overtime kami ita. Ado nga minti si kasun mi papeles para iti sumaruno a project me. Manan? Wen, masapol nga minapalpasin minti pan nakaiproseso dagiti a papeles. Tapno makasweldo kami matan. Anya oras kanto nga agawid nga, Iroli. Dito ti Jack may baga bakit? Di kagdanag. Tanumalpas sa miadagos. Agdiretso ak tumatan nga gawid. Sige nga, Rod. Agtuktuk kan tulatan taamang ano nakaturo ka. Ora ilak mong tulatan ti ritaw. Tapno saan ka maistorbo inton sa mga petak.
Sana bali, tadamot susik. Sige nga rod lakay, sikati makaam mo. Sige. Iti po kung dahil ti cellphone ko. Tapno marugyan may matan ti trabaho mitan eh. Rabiin. Sige lakay, aganad ka iti panagawid mo. Bye. Good morning, bakit? Good morning to lakay. Anya oras ka si mangput idirabi eh. Parbangonan iti simbang petak, bakit? Jaket amasing at iturog mo. Iso nga ijaya kung salas anaturog. Kinapudno na, jakon na puutan ti sa sangput mo. Kas na unay nga minabannog ko, iso at talaga anay mas titurog ko. Mayat ang arod no kasta, bakit? At least, nakaturog ka na sayat. Na-refresh man ang tipanunot mo. Launay alakay. Ha? Anya tikat mo? Kape, gatas, tea, wano siya. Ah? Igaraw mo man ti kalukwam ako na kon si Karoli. Ha? Saan man, bakit? Pudno ti pagbagak. Anya tikat mo? Kape, gatas, tea, wano siya. Ado man apalpal to ado mon Rolly. Agpili kang aminin Agao kakit din tamangantan lakay. Nagpintas metan tinamayan ni Rolly iti kubo-kubo nga ada iti malikodan ti balayaw anak kaw. Ay nanak ko na yun nanang. Day tatimay sa apakakumkumikuman ni Rolly. Tunggal agawid nga agapo iti trabaho na. Talaga mat ang nagagat di asawam anya. Ay sobra nanang. Saan ang makatal na no awan aramiden na dito'y balay. Isunsapay mat ti aglablaba ken aglutlutaw. Wen nanang, malaksid iti trabaho na. Isupay ti agtagtagi balay. Iso ti agluto, aglaba, aglinis kan aginnaw. Dandan ni trabaho na nga rod amin dito'y balay nanang. Talaga nga rod anagasat ka anak ki asawa ki dirole anak ko. Launay ananang, awanan ti biro kakpay kan kwa na. Malaksid anasingpat kan nagagat, awan pa'y bisyo na. Iso na lang taging gaitakit awan pa'y mo anak yaw. Ay, wan nga rod nanang. May mayat ko mamanan ano agsiku kamutan. Iti kasta naragragsak manan ti panagdinayo nga agasawa. Day tamat nga ruti kanayon ko nga ikarkararag nanang. Talaga akayat kumatan ta agsikog. Kayat kumatan ti maaddaan iti anak nanang. Sa dino manan ti papanam Rolly. Kasangsangpot tala ang anapan na kimisa. Ngam nakabunang kan nakaigam kamot manan iti gapyun. Mapan ko gapyunan ti dinalusak di talikod ti balay, bakit? Mulaak man iti tarong kinsili. Ay na, ipabigat mo ka din dayta. Laglagi pam a Domingo ita. Aginanakamat Apay, nalipata mon aya. Ti anya lakay. Nalipata mon. Nga awan iti bukabularyok ti balikas wano sa o nga ina na. Ay na, saan man apuro kalukwan ti amom si Karoli. Nalabas mat dayta na kinagagat mo. Amom ka di amadandanagan iti salunat mo. Saan mat nga idaw-dawat ngam amangan no agsakit ka gapo iti kastangar aramidam. Di ka kadiagdanag, bakit? Tawan ti da ka sa mapasama kanyak. Sa anak tong agsakit. Dayta, ti pasigurado ken ka. Oo, amom nga rod. Katuan mo. Siyak pa, iti kunam. Ala, iyawatan nakman kit di ti kalugong tita. Tani, amangan nung umisitak ka po iti kastaunay apodot na. Sino ti mawag kan kalakay? Ni pare Jeffrey, bakit? Agpalaon yun kami kanu ita. At atindaran mi a seminar. Kasta ka di? Wen, iso nga awagan pa ilaang ni nanang. Tao may nakakaduan dito'y balay. Talo nga aldaw mi ngamin ijay. Sige, awagak to nga rod ni nanang inton madamdama. Bareng awan aramiden na, tao may pailaang dito'y balay. Wen, bakit? May mayat mutlaang no dakadwam dito'y balay. Kabayatan ti kawan ko. Iti kasta, sa anak nagdandanag. Nalpas ka kadinanangan, bakit? Wen lakay. Siya akong taginaw. Siyakon lakay. Siyak nga ruden. Bay amta siyakon. Si kalangarudan tinagluto. Ita, si kapay taginaw. Agad manalo kumangay. Pakaragsakak tagserbikin ka, bakit? Sigurado ka? Uwan ko naklangarudan.
Amok nga dumanan ti aramida malayson plan mo. Isungayin ka dyan, tasyak tagin na ka naglinis dito kusina. Makadominggon samot tanday tauyak mo, Rolly. Apay numapan mo ipa-check up. Itikas na, ikanda ka iti agas mo. Saanan bakit? May katumat lang dito eh. Napasubak tumat ngamin ang naginom iti nalamiis. Gapo iti sobra pudot na ijalaw nyon. Sakit nagbabad kami ti swimming pool. Iso siguro tinakalaki ti dito eh. Ay, unay kan ay. Agpaklab ka ta ilutak itila na tilikod mo. Ah? Sige man nga ro bakit? Barang lumukay ti iyak ko. Ne, ano to'y likod mo? Oh, apay bakit? Adamat sugat na. Kasla sugat agapuanan ti karamot. Ah? Iso matlagayam akasla na saniit ah. At dagayam sugat na. Nagatil ngamin tilikod ko bakit? Diyak magaw at akinudkudan. Iso nga inkudkud ko iti pader. Iso siguro dahit ako nam akasla karamot bakit? Sabalin at talaga ti tsuraang, Rolly. Agrupad kan, takuyugan ka amapan iti doktor. Di nakpakadanagan ko naktumat bakit? Okay aklang. Banog ko lang dito eh. Iturog ko lang basit. Mayat tumanan. Rolly, nabayagan day tanguyok mo. Kita aman, sabalin ti jar mo. Pangaasim ka di ata saan anatangkan ti ulom. Masapol amapan kan iti doktor. Ay na, saanan ko nakmat. Gastos lang dito. Isupay manan amaksay turnong ta. Anom ti ado ang kwarta no ang sakit ka mo. Rolly, panunutang kumamat ti salunat mo. Sige. Mapantan tong arot agpa-check upin doon bigat bakit? Saan mo nga ipabigat lakay? Mapantaitan. Inton bigat nga rudan. Kapag lakpay na ito'y bakit? Rolly, apay ngay, kasla at damot dara iti into pram. Hindi. Uwan nga agpaiso. Ay, Diyos ko, talaga nga at dadara ito pram lakay. Bakit? Tulungan na ako. Barigata na ako. Bakit? Ay naday tuyan ti bagbag akan ka, Rolly. No nagtangkan tumat nga minti ulom. Ano? Ala, umay ka tamapan ni ospital. Janet, anak ko, agkalma ka kumalaang. Pangaaseng, siyang ti maulaw iti kasta pannagnam. Basol kon sama ti kastayan na pasamak nanang. Ha? Binaybayag ti asawak nanang. Ay na, di ka agsao iti kasta anak ko. Awan basol mo. Kan may sa, masigurado ka maagasan pa ni Rulay. At daytan ti doktor anang taming kinirulay. Umay ka, takasarita tati doktor anak ko. Ladingitak, misis. Inaramid mi matamin akabaalan mi. Iso na laeng tasaanan anakaya ti pasyente. Nakarungaminan ti impeksyon ti bara ti pasyente. Kimapsut unayan ti puso na gaputakurang daytoy iti oxygen. Anya ti kayat yu asawan, doktor. Makipagladingit kami iti nasapa nga ipupusay ti asawa yung misis. Anya? Saan? Saan ako na daytoy? Saan? Asino kayo? Kapamilyayo ka di ti asawa? Kwa kapsat. Pasensya kayo na. Saan kayo ngamin nga amam mo? Awan mo't siguro dakas na noog damaga. Ita kayo lang ngamin amakita. Ay, kuwakabsat.
Siyak ni Rose. Nakababain man nga aklunan nga may saak kadagiti nakarelasyon ni Rolly idi si bibiyag pay. Kat ada may isang anak mi. Anya, Syakmat ni Mabel. Adamat la ang anak mi kini Rolly. anya. Una yan ti kastoy nga inaramid mo, Rolly. Una yan. Naulpit ka, Rolly. Naulpit ka. Anya launay tinagkurangakan ka. Taapay anaaramid mo ti manglipot kanya. Nagsakit. Nagsakit. Apay anaaramid mo ti kastoy kanya. Apay, Rolly. Diyak laing pagarup ang maaramid ni Rolly ti mangloko kanya, nanan. Janet, anak ko. Ti amo kat am-amo kun ti asawa. Saan gayam? Ala, gusto dahi tan ang panagsaksanit mo, anak ko. Nagsakit na nang. Awan umasping iti kinasakit na. Pinagay-ayaman naklagayam ti asawak iti likodan tinapod no apanagayat ko kenkwana. Rinabiingay karkararag ko ti salunat na. Rinabiingay karkararag ko ti panang tarabay ti Diyos kenkwana. Nang runa no kasjay asaan nga agaw-awid iti rabi Ngamanyan, tagragrag sa gayam iti sitong ti sabali a babae. Kabayatan ti kaawan na iti danag. Kat tinasakit. At damay gayam anak na iti duha a babae anak relasyon na. Apay nanang. Apay anaaramid ni Rolly ti kastoy kanya. At daya nga ta nagkurangak. At nga ta nanang. Jak masungbatan da kita asaludsod mo, anak ko. Basta tilaglaki pa. Awan basol mo, itinagbasulan ti asawam keng ka. Unya ti aramidan kita. Nagsakit, nanang. Nagsakit. Maawatak ti Renam, Janet, anak ko. Talaga anasakit. Natural data, anak ko. Ang ti maibagaklaan. Awan basol dagiti ubeng. Awan amuda iti basol nga inaramid ti amada. Isu apa nga asem, tadi mo iraman ida aguraan, anak ko. Amok da itananang. Ngam nagringat nga awaten. Ngamin, may palagip lang kanyak ti basol ngay naramid ti mismo nga asawa. Maawatan ka, anak ko. Urayam nga aglunit tinasugatan a puso. Patsyak ang maawatan kan maaklon munto laang ti amen. Di ka agdanag, ta saan kamit abaybayan. At daak laang ditoy ang mga dingay kan ka, anak ko. Uray kasano ti kinasakit na, inkarigatak nga inaklon ti amin. Tinungpal ko ti bilin ti inak. Pinakawan ko ti asawak nga uray saanen a nakapagkid daw iti pamakawan. Ket ita, tultulungak dagiti dua nga anak daydi Rolly. Pasaray umay damat pumasyar dito'y balay. Umay daktultulungan kadagiti trabaho, sakto mat idaikan iti allowance da. Naamiris ko nga awan basol dagiti ubing iti biddot nga inaramid ti amada. Karbanganda nga rod ti maadaan iti nasayaat amasakbayan. Aging galaangan ditoy Miss F, ket pagyamanak unay tiing kapanangibasa ken panangyornos para iti pannakaidrama toy surat ko. Toy pagayam mo, Janet.
Ken ka pagayam, Janet. Ti panang pakawan mo iti asawam ket saan laeng aparaken kuana, no di ket para metlaeng iti mismo abagim. Ti pamakawan ket may sa awagas tapno mairwar dagiti dagensen iti barukong mo. Saan laeng adayta, lumag-an pay ti panagbiag mo. Dayawan ka iti panang tulong mo kadagiti duwa nga anak daydi Rolly nga asawam. Napintas dayta nga inaramid mo pagayam ko. Patsyak ngagtalinaed iti puso kan panunot da ti panang tulong kan kinasayaat mo a tao kadakwada. Anya ti ammom, amangan no isudan to met ti mangtulong ken ka inton agsalog to metten ti pigsam. Aywanam kit di met ti bagim pagayam ko. Saan mon a panunutan ti napalabas. Karbangam met ti agbalin anaragsak. Alakastan pagayam, Janet. Ket pagyamanak unay tiing kapanangibinglay iti kapadasam. Dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami itiing kay panagdangan.